Ba. ओ ऐसा लड़की तो देखा तो ऐसा लगा pu ason thakthaksi APHLC alam kaile arju ta arju dorde. Lasi anke tuve neli hem asor neliphan nangpulo. Nangpu ta alang antun bom ahut lun pensi nangkipu. Belek dak bang pulo neke. Pateng lo. Nangpu ta lapu. Nangtum asong ke ticket longdundelo. J.I. Kathar sir ticket longlelo. Media ta thandaklo. Are, pulo he. Media ni ta lang ta langlo. Media lang ta lo ning oi meme. Media lang ta lo ning oi meme. Neli ta pudunlo. Lapu ke pu nangne netum ke media ingnine. Mo manai arkoi le nanglelote netum kajata peklangpo chininon de. Non bang chon pro pro, bang nangju pro pro, ne seng arlo bibe ho chedande media pen ke. Itum media ini chi-onglo, kibur be hana, kelam tulo media kang ya le masi ave te ke klembom ho, klembompo. Mo election nangleji ahut pitong APHLC atum klemji ne he, de, APHLC konat pen netum vangji ne he, labangso alam abang ke rat ahongjai along si mane klangdak. Klangdakpo lake, klangdakpo don atum. APHLC arat atum. Ning biri, ning oiri, ning theklong. Ning theklong binong lake de. Sorsar ita mo ave. Ining achi-oi ita mo ave. Lake longji, longji, ticket longji, kelong tangsi bitan. Halatum abang ke longleji ajoine si. Ala rongso atum along he. Hako ason chongthu chomosoi dam longji bon pusi kedam chok. Seta dam he. Dam nang dam, damre. Na. Netum ke mo la arni nangle tik lang. Longji putang lake, netum ke longpo ke. Kelang dola. Dam he. Meeting ta van dono. Dai to ta, dai to hana meeting nangkhang ne dai ke. Meeting ke dono, meeting do aron do, atum ta dovek nangji. De, lahai than pacho bai pen le, armu saning. Itum la Sixth Schedule ke empli nangji ke. La-an ve ke na. La Sixth Schedule pa emplipo. La Karbi Anglong ke hedi. Mane jo Hemprek ke itum ke nangvekji tangdetlo apot itum ke kar-ilo, imang mun do-etlo, imang ta kai Hemprek ke hanglo, jo, la-an jo, chote the jun de thelo. Si, keduk arat atum ke hang jo hang hailo. Aning vang mekri meklang pen ke kechak un-elo. Labangso rat aning hang pepleng aphan rat along tar nam dokokpo, an eji don atum. Ne lahai kam ke avelo ne kam chiken nam rong pen ta. Yo, jo. Mir kelang me he. Jo. Alon nangkeduk. Oyang eme son tholo mir kelang me. Jo. Mir langmepi, koryang son tholo lata mamuli kali. Langmepi kali ning sampik ma pu he jo.